Moien, ech sinn d'Maïté aus der Cité Bibliothéik an haut sinn ech hei am Lëtzebuerg City Museum fir iech d'Geschicht vum klengen Indianer virzeliesen. De klengen Indianer ass ganz ongedëlleg, hien ass grad siwe Joer al ginn. Haut kritt hien säi richtegen Indianernumm. Hien dreemt vun Indianernimm, déi hien nawell gären hätt, wéi Tapferen Adler oder Fläissege Panther. Awer dofir muss hien nach fir d'éischt eng Muttprouf bestoen, soss gëtt hie vläicht Pechege Schleek oder Liddereg Deckelsmouk vernannt. Mat eeschter a feierlecher Stëmm deklaméiert de groussen Häuptling, Fir däin Totem virum Sonnenënnergank ze verdéngen, wäerts du eppes ganz Extraes leeschten. De klengen Indianer rennt gläich lass duerch d'Gewan. E wëlle Bison afänken, dat wier et dach! Hie schläicht sech virsichteg duerch dat héicht Gras, verstoppt erun. Op eemol kënnt e komescht Geräisch aus senger Box, Prrrt! Wat eng Katastroph! Déi ganz Bisonshäerd mécht sech duerch d'Bascht. Elo nennen se mech bestëmmt Bisonsfuerz, iergert de klengen Indianer sech. Mee esou séier léisst hien sech net ënnerkréien. Hie sëtzt sech op e Steen, stäipt de Kapp an zwou Hänn an denkt no. Wéi d'Sonn hiren héchste Punkt erreecht huet, zeechent e Schiet sech of. Dat ass et, hien huet eng nei Iddi. Wann dee klengen Indianer dem groussen Häuptling eng Adlerfieder brénge géif, dann hätt hie bewisen, wéi couragéiert hien ass. Dräimol versicht en, op e grousse Fiels ze klammen. Et geléngt him souguer eng Kéier, fir eng Fieder unzepaken. Mee hien trëllt ëmmer erëm op säin Hënner. Wann den Häuptling dat wéisst, da wier mäin Indianernumm bestëmmt Bloplazenhënner, wéi mat de klengen Indianer. Eppes ganz Extraes maachen, dat läit sécherlech net jidderengem. Mee elo heescht et, keng Zäit méi ze verléieren. Wann ech en Zant vun engem Bier kréich, domat géif ech mer bestëmmt sou formidablen Indianernumm wéi Couragéierte Bier verdéngen. Dee klengen Indianer ass näischtnotzeg, hie klëmmt vun Aascht zu Aascht bis uewenaus op de Bam, un deem de Bier sech ëmmer genësslech säi Réck kraze kënnt. Mee hie muss laang waarden. Wéi de Bier dann endlech kënnt an de Bam rëselt, wéi en sech säi Réck laanscht de Bamstamm reift, fält e klengen Indianer, deen ageschlof war, him op d'Schnuff. Dee klengen Indianer kënnt emol net dozou, säi Bou mat de Fitschefeiler ze huelen, dunn ass de Bier scho verschwonnen. Elo kennen ech mäin Indianenumm, e wäert Trentelschleek sinn, denkt en traureg. Awer du kënnt him eng Iddi. Eng geféierlech Iddi, eng geckeg Iddi, mee eng Iddi, déi wierklech extra ass. Am Dall huet hien e Wunnwon entdeckt. Wann et him geléngt, ee vu senge Fitschefeiler an de Cowboys Hutt ze schéissen, da géif hien déi allerschéinst Trophée mat heem huelen. Hien hätt nawell näischt dergéint, Flénke Fitschefeil ze heeschen. Mee well hie mat sengem Pony richteg séier rennt, rëtscht deen aus an de klengen Indianer fält an de Bulli. Kouflapp, sténkegen, dreckege Kouflapp, dat sinn ech! Lues a lues geet d'Sonn um Horizont ënner. De klengen Indianer ass guer net houfreg, kuckt an de Buedem a mécht sech op de Wee fir heem. Mee dee klengen Indianer gëtt vun der ganzer Indianerfamill wéi en Held begréisst an si fänken un den hellegen Danz ze danze ronderëm den Totem, Humpapa, humpapa. Dee klengen Indianer versteet guer näischt. Dee groussen Indianerhäuptling schwätzt, O klengen Indianer, du hues net nëmmen eng, mee 4 extra Saache fäerdeg bruecht. Du hues op eng geféierlech Bisonshäerd Juegd gemat. Du hues dee groussen Adler verjot, deen eis ëmmer alles geklaut huet. Dee geféierleche Bier wäerte mir soubal net méi hei gesinn. An d'Cowboyen hate scho ganz laang keng sou eng Angscht méi. Verhal dir, datt et déi kleng Aktioune sinn, duerch déi ganz extra Saachen entstinn. A vun haut un duerfs du ganz houfreg op däin Indianernumm Staarke Fuuss d'Rou selwer sinn.